Sareuti along EPSL si asong jakong kache parang lapen BJP pen bangkep EPSL si along jingbedun. Kardom, pini ni alkenis karbeng long than pon di bang puthari sabinang tuan non betang ton penari ponita. Lakaing korapo nilip constituency ke parlo. Sareuti pathu aklama along EPSL si jakong kache parang lapen BJP asong pen bangkep abang puatum EPSL si along cipaugdun. Karbi Anglong Termas Konsil Bang Pukang Wai Polkate Bok Bompen Ajok Karbi Anglong Adang Pia Song Tina Tumta Jakong Kache Prangamai Ki Dobo Mason Thak Thak Si Thang Thang Ni Paikren El Kebarni Nilip Constituency Ka Parlo Sareuti Pathu Aklama Long EPSL Si Asong Atum Jakong Kache Prangamai Ki Padopon Lapen Bangsa Mailong BJP Pen Bangke Pabang Patum EPSL Si Along Jepagdon Bangsa Mailong Anon Rohang Pen Si Meche Pempu Ponlo Lapen Sarsala War Hanse Pen Ajok Si Ali sarpo adum apan pachini ponlo lapen Julius phangcho pen si mai ke phalam the than ponlo lapen bangsa mailong ali sarpo amana peng pen kachetong dun akhai jai kathar IAS retire VP Rajesh Tiso EPSLC lamjai sarpo angtong tikatar coursing timung divinson be regon phangcho hundor tok bi anjona rong PP atum ali sarpo amana peng pen chetong dun lapen kebang ji Karbi Anglong Thomas Council bang phukili galong EPSLC asong hoi penta emisiang hoi kacepai dunia jia pansi cisik ding bomlo pusi cepaklang pon lapen rongara to an pen kupuson pensi emisi bang phukili ga hot ke cepai dun tek ejima pola mayu cetan cemum pen bidi sori cipi pon lapen nilip Sareuti arat atum doanta kebang ji bang phukili ga hot ke EPSLC asong pansi cerap dun eji pusi pinangan arat atum ningje pon bangsa amai along Sareuti arat atum doan cingrum si mesen pen EPSLC amai pechun ponlong pamelo Chukiala pen Philip Tiso Loti Kimi News Karbi Anglong. Close to Patri around the Toon Break. Close to Patri around the Toon Break. And Peg Lalatik ni Toon Sanse. Six to the Yako ni Toon Chipang Babe. Bodi lasi pulo latum thengal kosari po amen kelong lokke sekar klihut hala wo aking kopuma kejar lasi langji la posi alang litum pan thengal pugepu bude karbi tumta lage lang loke di lage lasi abinong thengal kosari ta karbi saisik alam mange ko thengal kosari ponan alam ave ke di latum amethang alam pu ave ke di latum Avelo Karbi alam se ninge ka frank mon malaga bilang amen lang dolang hala step pena atai tel kilo pini bangke ke Karbi long rat pilo klem bangke nang li ke kem ke dam chok che pin le ko pusi nang li doktor atai tel ke long lo therak nang li therak ke ma pusi punangi sita ke klem thu bangke poho si karbak dam thu poho karbak lapalo dan anho pleng set ang pun pucing turun set an la poho karbak la sini lipulo aphang cingdur jot poho karbak la puan ka bitu aman cipi belang bon jok fanta anake thekere ke online jok ta man pidam bang ve ta hala long riket jotikang der phana bangke karbak ang pun pucing dur jot te poho pen karbak pen aman ki pidam bude kupila thekile dam bangai kile dam bangai nangli longri ke pali inkoyan dal jotekang det noi pu phalo loke ho or ki pidun ha ehe maso maram bang hem chongudam de lo thek uluk pu moke hini ki thomla chongudam thu noi pu a ho or ki pidun lo loke mo phong che tok dam bangai inkoy jotekang mo phong jor che tok dam bangai bu thong ke jotekang de noi pu a ho or ki pidun la helo la si li tum rada tum ta si klaim clear phangge la kang sai aja kong ke anu pilong ta duneng la so Ante hala long recap dei ing hoi cap pu dei la ta alam the dolang ing hoi cap sit cap pu dei hala bang so sit he hala bang song hoi he di la ke richuang hoi pina richuang hoi la ke la det isi homosti si arichu la ke la pot si alang li ing hoi si ka lilo la ke long ri si apan si pu dau long ri si polote long ri cap matata ni tum West Karbi Anglong ke dei long ri sir cap thada
homos di sirkeve ante non long recap ki pike la West Karbi Anglong adang the bi apar so se chot si ke chia tum han pidet lo non MOS pe mata tha la hai de di ho ko pusi ni tum APSLC phan nang PPP nang baru ni ke la son si pu nang tum la bang che kroi dun di pu le la bang le claim no bot ki pipe ha pialing pinon seta la len ning tum che kroi dun de pura BJP phang pipe dat no la hen alam the non abang ke non election to ke la le ki pilo te li to ma det ki vir ta pen mo pen sakuri nang ji pu ni tum pi po si pu la ta mong than hoi lo ili tum sakuri ke claim tum lo te kamatha apor do o de kamatha por do o kamatha ta apor nang ko kamati di homoi nang ko idiom pini mo ajo ke choji phan thang da ve po bang ma tha thek thelo pe ason ka pre kam ke alang lipi si ke chopo malan si matha chot po kente la si kamatha por ta ke long ja phan lote ili tum sakuri ta long rep nang ji la si neli ha ACS training hot hala dar lam klang lo nan tum tribal tum sakuri pe po si river chot lo puja dei government na sakuri ka pe po river lo neli ke thak don la pohelo je netum tribal atum ke kache patir athai hedi in tangti nitum mangke la pen netum entrepreneurship nitum chini ne tek o ela entrepreneurship chini ne pelat entrepreneurship mane hala beha bepar ke claim ason industry ke claim halai hui nitum undam o ela nitum ke joy nei ke la sakuri government sakuri la hello anan nitum government sakuri sinang pinai pula 100% nitum panang pinai pula dak Karbi Anglong la sin nitum panang pinai pu sini ala so tawi pudut 1975 aningkan ayer ding pikang yang lo Nilitum APHLC aprang benta aprang MLA election MLA kalang MLA pen MP election hotan litum si APHLC si dake high thor litum alang litum han kachurolo lapen women wing lapen ke youth wing ke dotang lo labangso sari huti a PS along ke dotang lo pini ke kapithir tu amei nitum ke doke lapen election apan ke chisik nitum ta napulaya athema labangso election ke lake council election lake hala long recap BJP tum ka chojordun laso aproman ke en lo non abake Cekroy dun dema sorkar atum lake aproman ke en lo aporman ke en lo la solong si cekroy dun det BJP pe hai tu det polote ilitum long recap polote West Karbi Anglong adang anso se ke lake keciatu cerai tipo ilitum Karbi Anglong ke bitu mucot po non par acitim antar kom mucot po non ke lasi labangso election hot the BJP domhan perem bek nangji CPIML lapen ke Congress domhan perem bek nangji pusini tum labangso meeting ke dolo just semet BJP domba athema latum sika choyor non ka choyor ke ahok lo Congress ut pen la so ka choyor kam nang cheng lo alang litum pa nang ke cheng pen posi non la pusona je plang ilo lasi la National Party domhan ke perem et nangji pusini tum bini mei ke do ilo acha sorke bangi council election long nili constituency hoy pen kumat pontong la ke ni tum pangdak de lang dan nak ilito ang bong aprang pe nagache claim dun ver ala non ke case do ko pos hala alam isya alam thebang ni tum puno da seta nang claim dun ver ke rajas tisu ilitum long nang claim dun ver lo lama si alang li si Japon bom lang no mat ke seta pangdak de lah ni tu matha tu pe me ila लोकाचार्ली के थेकन लोक खायामो अरबों लापेंदियन नोना पर होट के लोकाचार्ली ले थेक थे पुरोते आजा रासायामो ले चोक्लेम चोदाम दुंची तमे पाबेंग होय मते कातिकप दुकोक जी अंगरिंग आसन सी थेगलों लापोसन माथा पेंसी जायपोंग हावार आरात आतुम सितमे जायपोंग आरलोक आलोंग हायर सेकेंडरी स्कूल अंगदेंगान के चार्ली आसा हेम किनांगसोट पुरा कार्बी आंगलों तनवास काउंसिल पेन चिंकी चिथांसी जायपोंग आदर्शो हायर सेकेंडरी स्कूल पेदोपनलो labangso alo charli asa hem pedo pontet pen pening arni anke class itame dopon bomlo
bons tami lo than bang pu than bang pia tum pen lo ka charli osomar atum ang bongs tami chichini meken nangji pura pini labangso fresher smith pu amai pedopon lo pini labangso fresher smith amai ka chari pon lake Jaipong Adarso High School Anparta Jaipong Adarso Higher Secondary School Principal Akai P Biju Bala Laskar Pensi mai chari pon lo pini labangso mai along ada por khai ke pensi cheng pon lo mai ke do bom mahut lo than bang la penti lo ka charli osomar atum anstame amethang amen chethan pon rinti Anparta pini labangso mai along kosonsi lo charli osomar la penti than bang pu than bang pia tumang bong man ka chekpi seroi nangjima po alam setame man ke do alhi ramsing tirang hin pensi than bachini pon adontu bidasing teron pen kaninje pon thu atengke student mate lo charli osomar lipute hempen school aheman kebang mate keda mahut stame dovedam vednangji lapente uniform stame kai kita chepaklar borpen dothak lipute ili ga charli atum stame school along ke do dun bom mahut stame ining class apen charli dun pa mi longpo halapu Jaipong Sport Association amai pu longsing hanse lam theka Jaipong thua tengke lo charli asahem pulo tangti isi mondir mate church atenglo atheke eli tum labang so dim aklong along kenang sat ka ongdung ason amung anke charli pon longpo anpar ke eli tum ko ansi ka chapangthir pon thekji la posonsi loka charli asahem anparta loka charli lapen lo than bang atum angbong anta chethan chepare ponjia phan ningarong pen charli pon longpo pini labang so maya long ritnong chindi lun cheto anparta kapre kelang penning arong meme ason loka charli osomar atom pen rada pan paklang pon pini labang so fresher smith amaya long Jaipong Adarso Higher Secondary School Principal Biju Bala Laskar SMC Maipu Bidasing Teron SMC Maipu Barim Khonsing Teron Lothan Bang Ramsing Terang JSA Maipu Longsing Hanse Anparta ke ongdung manpeng ke do abang pu bang pian parta Jaipong Adarso Higher Secondary School lapente Jaipong Adarso High School Lothan Bang Puthan Bang piatum lapen loka charli ovi kimia osomar atum chetong dun pen alir arlon pidon ini berita kelan sikang ton panik lo lai bom tami LK News Karbiang lo